rappelez de cette maison? On jaaraama. Ɓe jam. Ko honto ɓee ɗoo woni? Oh là là. Wifi. On va marquer la pause. Siɓɓe no yirɗon yara, meɗen weltani on, meɗen jarni on muraadu moƴƴudu julɓe Allah ɓen fof no salmina ko fota wona seeɗa. Hara nous sommes déjà arrivés à la maison là où on avait trouvé les enfants en train de préparer là. Haray hannde kadi en ari en tawi yumma maɓɓe alaa ga, woɓɓe ka tunkiire. Mais de toute façon, nous sommes là grâce à nos partenaires de confiance, grâce à la première vidéo réalisée, musiɓɓe. E ko ɗooji wonno defugol ne? Ari ɗo. Ka jooni anndaali mi. Yo, no hay famma? No hay fi buy? Ok. Merci à Tanti Fatmata des États-Unis d'Amérique d'avoir pensé à tous ces enfants. Également, merci à Tanti Tigi Danke, Tanti Tigi des États-Unis d'Amérique. Le soleil est trop ardent. Yo, ngari ɗo. Est-ce que koye paɗo yawrata? Kadi no janɗi jam. Patti. Mi yatti. Hara ko mami nawa paɗɗe. En mi yatti. Voilà le boulot de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Ok. Hannde a defaali. Yeah, très joli. Koye ɗo pay koye tawɗen ɗo, han. Acce, acce ɗon. Vous vous rappelez d'elle, c'est elle qui préparait ici. Honno? Adi lan ɗo chéri. Ay sa ittaali. Aɗa chéri. Adi a yehi cuwatini ma. Innaade kono en tara? Mariama? Ka wonno defude ɗo? A loppino ñiiri ni? A loppiraama ñiiri ni? Oh là là! A ko jonno laba hannde. Ye a Europe ma no laba. Labaama. Moƴƴa. Jonji ma julde ɗin ni nani? A nani? A weltike? Weltike moƴƴa. Mesdames, messieurs, on va lever ça, c'est sa tenue de fête, alhamdulillah. Ou bien on va laisser, on va prendre pour toutes les autres aussi. Eyo, kunna kadi jooni tawti ka? Jiyo ngari ɗo. Wanga tawta? On va marquer la pause. Arde ɗiɗo jo. Ken ɗo ñamata. Jiwo. A haalata. Walli, ji walli. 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 Ɗum ɗo kadi. Ay, ko walli, ko walli. Ali, mes amours, hiɗen tagni tun ɗo hanta ko pelet musiɓɓe. Dara ɗo, ɗo yo pay koy. Voilà. Hoore watti ɗo hannde. Doyi ardini ɗo. Doyi. C'est ça aussi le boulot. An ɗo an ka jippina bo mo yawatira ɗo. Mama kila ko. Hey, amma nani? Haray jooni mi nattoray mo maamu. Mi sanzana ma, wanna ma robbu ma foto kun toso kun kun nan. A nani? Mi sanza kadi paɗe koy.